Amuru dano ducu ma tye i Greater Amuru Sub County NRM Caucus. Apwoyo wun lwak ducu ma tye ka kany. Awinyo lok pa latinwa David Katende me Lakang. Iloko maber tutwal latinna, ineno mabor. Aneno peko tye ka won kom me party pa NRM pe oneno maber, Amuru tye ki peko mo bileyo ber telane o i Amuru. An kokona tye i kom rwodi neka ma gia ki cen giroyo tyengi i Amuru. So Amuru pe omyero gicim lucung acima. Kiromo cimo dano me i Amuru me bedo minista eni cik gire ye ki malo kunu. Ento ka odoko ni yera lwak pe tye ngat mo a ki kuca ci waco ni ngat aye omyero obed MP. Ka ineno yer mutime i Amuru-ni, eni nyuto atir ni ada pe. Jo ma giyerogi ni pe giyerogi ya, jo ma gicimogi acima. Mano waco ni jo-ni eni myero gicwalgi gibed minista, wan pe wabikwero. Ento me bedo member of parliament, they have not been qualified for that position. Ma an pe anongo ni eni pe obitiyo. Koni imito lanam, koni idag lanam, an dong aloko eno. Pien atye loko pi kaka. Tela lwak pe gitimo ki meno. Ka onongo ceng gingeyo ni gicimo dano acima, ci onongo gicim MP ca gicimo RDC gi assistant RDCs gini. Ento pe obed kit eni ma kong ni ocit ka ye. En jo ma tye ka neko party pa NRM gin joni egini. Pud ineka moni ma gitye ki malo kuca gitamo ni gin aye dong dya pa milameny twon ma loko roya ma loko roya. This is not fair. Wan amuro myero wabed oko ki cwiny acel. Wabedo piny, wamoko tamwa. Aneno gigengo ki malo kuca ni bene ocung dong independence pe ka ce pe gine. Ento aneno uh, commissioner Odoi Electoral Commission pud tye ka miyo twero ki jo mukene me cito ka timo rerun. Botwa dong olingo ba pien they, were, they have been appointed. Wan aye neno we in the final race. Pe wabe nino, waye woto door to door. Me neno ni kaka weng otolo dogio, dano ma gicwalo ki calo tung botwa kany wan wangeyo atir ni otobi Geoffrey en aye okato kwigi ki lak an lanam bene kur. Myero ami woro ire. Ka wacito ki lak North, Kenneth Okot okato kwir. Kwir ango ma gitimo cake odiko cawa aboro up to cawa abicel ka giketo results. Ma mito ni jone ma gitimo tic anywar-ni gitye ka neko ki lak. Gimito neko amuru. Ento wan bene pe waye pien i amuru kany onywalowa bene wan co. Ci pe wan wabe dok gingewa. Kaka waribbe wunu wakato ki dwan ki dwan acel. Wan pe wadag party pa NRM. But gin ma members pa party pa NRM ma gitye ka surrounding ladit lobo en aye jo ma nongo tye ka neko party pa NRM. This will bring this party to collapse. Ka ce kit telone dong ibedo ki meno oo ki lurem nyo ka in ingeri ki ngat moni ci myero gicim acima. Gicim RDCs, gicim ministers, gicim appointment mukene dog tic pa gavment mukene ento ka oye ki wek lwak oyer dano ma gin mito. Kilak South kiyero Otobi Geoffrey, Kilak North kiyero Kenneth Okot. Then what's the problem? Kaka ma otye i Lamogi, Amuru, Papor, Atyak, Opara, Pogo, kacelo wacwal lutino ma wan wangeyo ni eni en aye gin ma wan Ka gigengogi-o, ci wanen gin atima. Plan B myero bed tye me nyuto ki jo man ma gitye ki twero moni wai ni we don't need this when you know wuroyo lwetwu wurubo wang pii ki dano. Wan wabedo i pii macol, wun wubedo i pii maleng ki malo. Pe otime. Ka wamito mako lanam gijayo oneko, onek ento cena tek tek tek. Iringo gi ipot ki mutoka ni to bene. Angeyo cena pe bedo yot inyo anyoa. Pien pe ineka pi labongo bal, atye loko pi kaka. Cwal kono anga kono ngo pien acwalo we twol nyalo twol. An pe abino ka kelo mone mo. So ka wun wutamo ni wun blocking dano ki malo kuca timo gin ango, wutim appointment kom RDC, kom jo mukene ministry section mapat ento pe ye ni eni gimito lwak en oye in pe romo bidic activity ni ha ngat mo myero ociti anga okato ki aboro kenyo mono in icwalo mere gin otobe okato kwir kene okelo okato kwir ento jo mukene ni Wun wumigi tic ka mukene, ka wutamo ni kit wa iti iye dyewor ki dyeceng. Watye ki link already, watye ki dano ma lubo ngewa. Wa dolo dog kwini kacel, waketo gin kato maleng. Ka wun wukwero, ci nongo gak kede botwu kunu. Ento myero wunge ni wun jo-ni wutye ka neko party pa NRM do. At the last moment, Acholi dong omoko tamgi ni myero gimi kwir ki ladit lobo ki gine weng. Wun wubino bolo boko, bolo gine pii, ogot i pii. Pim, wang pii orube okombe. Ci wun wunen kit ma wal obelero kwede. Cene ma wun wutye ka pokone ki dano, gipoko alip abic abic kast. Cik me kwir waco ni pe gipok cene. Gitimo gin ango kast? Wutamo ni en cene mucoro ba? Wun bene cene wu peke, en cene mucoro wa. En tye tic kede enoni. Manipulating ineno ka kwo bene cene be bale wel twala bale te nino pien tye ka inflation bedo tye cene doko dwong on the ground ka cene nongo printing manyen ineno mukene wa i Soroti malo gitye ka nyuto ni platform gine ka but I'm blaming state house me releasing cene me timo tic maraco ci dong pe gitye ka mito ni gamente obed me konyo lwak no dong their personal interest ma nongo dong pe tye ka telo lwak me Uganda tye ka temo miti pa gin the few ma gi surrounding the state house kenyo ni ma gipoko cene i cingi and they block people not to listen to, to reach the president completely ke o an tye gin ango kadi pa o nongo atye ka kwo ko en awuno tim mere gin mo i koma kono ocelo lanam acela kono otimo gin ango lwit pa kwara tye ma yam ocelo kede mony i Germany Mulwenyo kwede ki Japan kunu ka oloko dwogo cen-ni. Lwiti eni tye mukelo en odwoke cen-ni. Ento ka tek iwaci ni itim kwo ma marac i kom lanam ki jange, in inge Lubanga ipwod in wa ki lutini weng. Mukene bene poto wa ki mutoka nongo peya otyeko kare. Ka iwinyo ni lanam oto, in ibe to bene cut. Iwane in ene level ibe wano Lubanga pe bimiyi kuc mo i dog gangi, dog gang obe lingo cwic kwici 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 pien cen na bedo tek. Jo myero alwor iye gin mo pe. Bwome me kwiyo dok rac. Marac kato weng i wan jo me amuru. Dongo pe, gang kwan pe, ot yat pe, tange pe tye muromo dano, cene pe i cing lwak. Ento watye ka ngama ngama. Ento state house tye ki cene malo kuca. Gitye ka poko i district mukene ni. Ento wan pe watye ka nongone. An awaco ki lwak me kilak bota i amuru kenyo kilak south awaco na omege wun wubolo bot cope mwaka aboro abiro abic adi Wun wutero ye ni ngat ma tye memba me village eni ma pe tye memba me bol cobi eni romo ye me bino adeno cene ki poto ni pe? Wai pingo? En the same thing ma tye time malo kwe. In pe tye memba i ot pok pa NRM ki mo pe ma wan jo amuru wanongo en omyero gicwal lutinowa ma giromo koni cito kunu ka giye gimiyo cene me konyo development kaka eni pe tye ka time because pe ocwalo lutinowa kare ki kare. That's what we should have done and that's why I support the NRM. An abedo dano ma neno ber pa NRM ma dwogi woko. Angeyo i kin pati mukene ni weng anongo ni NRM keken onongo pati ma romo cwake. Ento goro dong tye i kom pati pa NRM ka manok ma obebolo pati wa NRM wa i ngom lok me corruption ki rwodi neka mon ma gitye malo kuca gitamo ni gin aye megi NRM. NRM is for everybody. Party eni pe President Museveni ocwalo pi pi jo mon manok the surrounding members mon mani they are the only people who can reach President Museveni. But let me tell you one thing with the social media's approach whether the president like it or not he will get my message if I have to I have to talk it will get before they have perhaps snap me anywhere no an acwalo advance cito dok atye ki lutina ma angeyo ni bene they can represent me if I'm not there they will all be able to be vocal and speak out eni pe obitime neko gango Aneko Amuro, aneko Uganda, aneko ber ber ki neba weng, lutino wa myero ginong tic, gin ma myero gitim bene pe, kwan tye redundant. Ento wun jo mukene wutamo ni aa, wan lutino wa dong pe idwogo i kin gang. Eni pe obitime ba, pingo ingolo labul ki kore? Amuro warye wunu, waneno ni wacwalo lutino ma gibicwalo wabedo piny ka wanongo ni gigengo gin jo ogengo en odyano ni gigengo gi malo ni o otobi pe odoki kede kene pe odoki mugi dong ginongo wan anyuto ni twero ni tye i cingwa ya twero ni tye i cingwa wabed mua piny we link up together wa labwor makok pe mako lee in inen me gire jami pe time kede ka dong wun wumito neno ni amur bene dong part of Uganda ko ci wun wutim kite eni an apwoyo Lubanga medo gum.